afternoon, everyone. So today we start our new lesson. Okay. Before we have a bit holiday, and also we have done semester one examination, and now we go to semester two lesson. Okay. So in your Google Classroom, English Grade 8. You can download or you can go to see or review the lesson that I post on your class. Okay, we talk about the countable and uncountable noun that we have learned already before. So in this lesson we go to chapter 6, Cambodian holidays and ceremony. Okay. But before we start the lesson, I have like I told you, the countable and uncountable noun that is contained there are singular and plural noun. So the first thing that we're going to talk about the singular noun. Okay. So singular noun with there is, it is, that is, this is. With all these sentences. So singular noun is a noun that refers to only one thing, one people, one place, or one idea. Okay. For example, we say there is a book on the table. So a book is singular noun that we use with the sentence there is. Or you can say it is an orange. Sorry, it is an apple. So mean apple, an apple is singular noun that we use with it is. Or we can use with the sentence this is. Okay, this is a dog. So a dog is singular noun. That is a cat. So a cat is singular noun that we use with that is នេះគឺជា clear ដែលយើងអាចប្រើជាមួយនឹង singular noun បានដូចជា there is, it is, this is, that is ដែលយើងប្រើក្នុងការពិពណ៌នាទៅលើនាមឯកវចនៈ So how do you recognize about the use of and an? So we normally use an with the singular noun, and we use with noun like a book, a table. A noun that start with consonant, okay, not vowel. And earn, we use with noun that start with vowel. And vowel in English that we have A, E, I, O, and U, or vowel sound. For example, like the word apple. Apple will start with A, mean start with vowel A. So we use with article an apple, an elephant, an umbrella. ថ្មីម្ដងទៀតដូច្នេះការប្រើឬក៏ earn គឺចាំបាច់ណាស់សម្រាប់ភាសាអង់គ្លេសដែលសម្គាល់ទៅលើនាមដែលជានាមឯកវចនៈបាទពាក្យទាំងពីរនេះគឺមានន័យដូចគ្នាគ្រាន់តែការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងនាមគឺខុសគ្នាត្រង់ថាយើងប្រើជាមួយនឹងនាមដែលចាប់ផ្ដើមដោយព្យញ្ជនៈចំណែក earn គឺជានាមដែលចាប់ផ្ដើមដោយស្រៈឬក៏សំឡេងស្រៈ So go on. Now we talk about plural noun. So plural noun we can use with all these sentences. There are, they are, these are, or those are. Okay. គេថា clear ទាំងអស់នេះគឺជាការពិពណ៌នាការប្រើប្រាស់គឺវាទៅតាមយើងប្រើណាបាទ There are, they are បាទសិតតែប្រែថាមានឬក៏ពួកគេគឺបាទ
these are ទាំងនេះគឺ those are ទាំងនោះគឺនេះទីជិតហើយ those គឺទីឆ្ងាយ so plural noun indicate that there is more than one other noun. There are two forms of plural nouns. So we say two forms of plural noun. So regular plural noun and irregular plural noun. So what is regular plural noun? Like you know, all the nouns that we use in plural form, we normally add s or es to the end of the verb or the noun. For example, there are 2 apples in the fridge. So 2 apples, not singular. 2 mean plural. 2 apples. So what happened to the noun? We add s here. Because apple we have e already. So we add s. And we use word the sentence there are. They are COVID-19 patients. So we use the word they are, we refer to the people, yeah, they are COVID-19 patients. So patients ប្រើថាអ្នកជំងឺបាទអញ្ចឹងទីនេះគឺយើងថែម s ហើយយើងប្រើជាមួយនឹង clear they are. These potatoes are fresh. I mean potato ទាំងនេះគឺវាស្រស់ល្អណាស់អញ្ចឹងយើងប្រើ this ដោយសារតែទីមួយយើងចង់បង្ហាញទីចិត្តហើយ this គឺតែងតែប្រើជាមួយនឹង to be are ដែលប្រើជាមួយនឹង plural noun ណាអត់ប្រើជាមួយ singular ទេបើប្រើជាមួយ singular យើងប្រើ this is ណា this potato is fresh អញ្ចឹងទៅព្រោះតែជា plural អត់ទេយើងទៅ these potatoes are fresh. Those are new cars. Or you can say those cars are new. It's the same. ចឹងនេះគឺទីឆ្ងាយ those គឺទីឆ្ងាយប្រហែលថាទាំងនោះណាគឺឡានថ្មីតែបើសិនជាយើងប្រើតែជាមួយតែ singular noun ទេនៅទីឆ្ងាយយើងប្រើ that is new car. That is a new car. ណាឃើញខុសគ្នាកាលណាយើងប្រើជាមួយបើ singular វិញយើងមុខ new នេះយើងត្រូវប្រើបាទ And what is irregular noun? So noun we have 2 forms, regular noun and irregular noun. Irregular noun is a noun that they change the word, okay, not add s or es, but they change the word. A man mean បរិសម្នាក់បរិសជាច្រើន man we change to mean. A mouse mice. There are many mice in my house. Okay អញ្ចឹង mouse ដូចទៅជា mice. A tooth only one but many we call teeth. Deer no chain for deer. Okay. A foot, for example, say a football. Okay, but refer to foot if you have 2 of your foot we call feet. Okay, feet. Okay, a foot កំតែដល់ពេលជើងប្រអប់ជើងច្រើនអានថា feet. An oxen អានេះគោប្រភេទគោឈ្មោល an oxen ហើយមានច្រើនទៀតក៏មានតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺយើងត្រូវការរៀនចំណាំជាមួយនឹងពាក្យទាំងនេះបាទមួយទៀតតកតងទៅនឹងអ្វីទៅដែលយើងត្រូវថែម es បាទចំពោះនាមដែលជា plural នេះជាទូទៅគឺយើងថែម s ក៏ប៉ុន្តែចំពោះករណីនាមដែលបញ្ចប់ទៅដោយ ch sh double s o x y ពាក្យទាំងនេះគឺយើងត្រូវបានផ្លាស់ប្ដូរទៅជាដែលយើងថែម es ឧទាហរណ៍យើងនិយាយពាក្យ a watch. So in plural we pronounce watches. A wish, wishes. Tomato, tomatoes.
a bug, boxes, a fly, flies, an enemy, enemies, uh, a glass, glasses. អានេះអសពសទៅមើលឃើញបាទអញ្ចឹងឲ្យតែពពួកនេះគឺយើងថែម es ក៏តែតកតង y នេះគឺទាំងកិរិយាសព្ទទាំងនាមគឺតែងតែមានពីរទម្រង់ចាំfly នៅទីនេះយើងត្រូវដូរ y សិនបើយើងដាក់ I ហើយថែម es enemy បាទសត្រូវអញ្ចឹងមុននឹងដូរទៅជា plural គឺយើងទៅដូរ y សិនទៅជា I ហើយបើយើងថែម es a glass ដែលថាវាមាន double s ដូច្នេះយើងថែម es glasses countable noun is the noun that we can count as a unit okay និយាយទៅពាក្យទាំងនេះគឺកូនរៀនរួចហើយគ្រាន់តែយើងរំលឹកឡើងវិញទេខ្លាចកូនភ្លេចនាមដែលអាចរាប់បានគឺជានាមដែលយើងរាប់ជាឯកតាឧទាហរណ៍ដូចជា apple ឃើញហើយវាជាឯកតាអ្វីដែលយើងមើលឃើញជាបំណែកបាទដែលវាមានជា unit a cow 3 dogs some books many people អញ្ចឹងទាំងនេះគឺសិតជានាមដែលអាចរាប់បានព្រោះយើងមើលឃើញយើងអាចរាប់ទៅជាចំនួនជា unit ផងហើយនៅក្នុងនេះគឺយើងអាចប្រើ there is ក៏ there are ស្រេចទៅលើកូនបើសិនជា singular យើងប្រើ there is បើសិនជា plural យើងប្រើ there are there are many bananas on the table អញ្ចឹងពេលប្រើឃ្លាកូនត្រូវប្រយ័ត្នបើសិនជា plural យើងត្រូវ reflect មកថាយើងត្រូវប្រើជាមួយនឹង there are ឬក៏ they are បាទបានយើងប្រើ they are បានឬក៏ those are these are okay សម្រាប់ពិពណ៌នាអំពីវត្ថុអ្វីមួយនៅជិតនៅឆ្ងាយឬក៏យើងចង់បង្ហាញថាមានអ្វីមួយ many ឬក៏ some គេហៅថា quantity ហើយ quantity នេះគឺយើងប្រើពីព្រោះដោយសារយើងមើលឃើញតែច្រើនយើងអត់ដឹងចំនួនពិតប្រាកដគឺយើងប្រើអញ្ចឹងហើយយើងអាចប្រើ many bananas on the table ឬក៏ some bananas on the table អញ្ចឹងទៅ there are some children in the class this is a teacher ចង់បញ្ជាក់ថា countable noun គឺយើងប្រើជា singular ក៏ដោយ plural ក៏ដោយឲ្យតែនាមនឹងអាចរាប់បានគឺយើងគិតថាជា countable noun so we can use quantifiers such as a few many some any lots of or a lot of ពីនេះគឺទៅសេបើសិនជាសេ s យើងអត់ប្រើទេបាទតែបើសិនជាយើងប្រើអត់មាន s ទេនៅទីនេះ a few ប្រែថា2 3នៅមានពាក្យមួយទៀត several ប្រែថា4 5 many ច្រើន some ក៏ច្រើនដែរបាទក៏តែកូនចាំថាចំពោះ some នេះគឺយើងប្រើបានទាំង countable ឬក៏ uncountable ក៏តែ many អត់ទេប្រើបានតែ countable noun ទេចំណែក any គឺយើងប្រើចំពោះប្រយោគគូណាដឹងប្រយោគបដិសេធហើយនិងប្រយោគសំណួរគឺយើងអត់ប្រើ some ទេបើសិនជាបដិសេធដូរភ្លាមទៅជា any បើសំណួរដូរភ្លាមដូរពី some ទៅ any are there any student in the class there are not any student in the class គឺយើងត្រូវចាំ reflect ទៅចឹងមកឬវាថា lots of មានទៀតមានដូចជា plenty of បាទ plenty កណាប្រើ plenty បានន័យថាវាច្រើនមែនតើបាទ whole here today there are lots of students many teachers are waiting there aren't any students here okay ចំណែកឯ uncountable noun គឺជានាមដែលមិនអាចរាប់បានទេនាមដែលមិនអាចរាប់បានដូចឃើញក្នុងរូបភាពដូចជាទឹកដូចជាប្រេងបាទពាក្យទាំងនេះគឺមិនអាចរាប់បានពីព្រោះវាអត់មានឯកតាជាក់លាក់បាទទឹកមួយស្ទឹងបាទទឹកមួយថ្លុកប្រេងកាបប្រេងឆាបាទ meal អញ្ចឹងនាមដែលមិនអាចរាប់បានគឺជារបស់ដូចជា substance បាទសារធាតុ concept បាទដូចជាទស្សនៈការគិតជា idea មួយចំនួនក៏មិនអាចរាប់បានទេ that we cannot divide into separate element
ដែលមិនអាចបែកវាទៅជារូបធាតុបាន we cannot count them. For example, we cannot count milk, we can count bottle of milk, liters of milk, but we cannot count milk itself. Here are some more uncountable nouns like music, art, love, happiness, advice, information, news, furniture, luggage, rice, sugar, butter, water, electricity, gas, power, money, currency. So these all are uncountable nouns. Then we say we usually we usually treat uncountable noun as singular. We use a singular verb. For example, this new is very important. កន្លែងនេះគេចង់និយាយថានៅពេលដែលកូនប្រើជា uncountable noun កូនត្រូវចាប់អារម្មណ៍ clear ដែលយើងប្រើនោះគឺយើងប្រើរបៀប singular noun ដែលយើងប្រើ this is, there is, it is បាទហេអត់មាន are ទេនៅក្នុងនេះអត់មាន there are ទេកន្លែងនេះមួយដែលកូនត្រូវប្រយ័ត្នក្នុងការប្រើ uncountable noun. This news, okay, ព័ត៌មានមួយនេះ is very important គឺមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់ Your luggage looks heavy. Luggage នេះគឺតកតងទៅនឹងសម្ភារៈកាបូបណាកាបូបប៉ុន្តែយើងមិនផ្ដោតលើតែកាបូបដូចជា bag បើ bag យើងរាប់បានវិញប៉ុន្តែគេនិយាយជារួមយើងរាប់អត់បានទេ luggage បាទ Your luggage looks heavy. Okay. There is water everywhere. Okay, when there is water everywhere. We do not usually use the indefinite article with uncountable nouns. We cannot say an information or music, but we can say something of something of យើងអាចប្រើ earn ជាមួយនឹង uncountable noun ទេដូចជា information យើងអាចដាក់ earn information ទេណាតែទៅ say អញ្ចឹងខុសណា information គឺ information អត់មានប្រើ article ចូលទេចាំតែគេប្រើពាក្យមួយចំនួនដែលបញ្ជាក់អំពី quantity របស់វាបាទដោយប្រើ អីនៃ something of a piece of news បាទព័ត៌មានមួយផ្នែកមួយជ្រុងអញ្ចឹងទៅ a piece of news, a piece of cake piece ហ្នឹងមួយផ្នែកបំណែកណាជ្រុង a piece of cake ប្រែថានំ cake មួយចំណិតមួយជ្រុងបាទអានេះគេរាប់បែបហ្នឹងវិញ a bottle of water, a bottle of water ទឹកមួយដប a grain of rice, a grain of rice អង្គមួយគ្រាប់អីចឹងទៅណា a grain of rice មួយគ្រាប់ we can use some and any with uncountable noun បាទអញ្ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយពីមុនចឹងគឺ some គឺយើងក៏ប្រើជាមួយនឹង uncountable noun ដែរ I got some money. Have you got any rice? Okay បើ any នៅក្នុងសំណួរចឹងគេប្រើ any. We can use a little or much with uncountable noun បាទយើងក៏ប្រើផងដែរជាមួយពាក្យថា little. A little ប្រែថាបន្តិចបន្តួច much នេះផ្ទុយពី many ណាកូនន័យដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែ many ប្រើជាមួយ countable noun តែ much ប្រើជាមួយ uncountable noun. I got a little money. I haven't got much rice. Okay, I haven't got much rice. អត់មានកច្រើនទេ And here example of countable and uncountable noun. For example, if you convert money to currency like dollar, like real, yuan, euro អញ្ចឹងអស់ហ្នឹង currency ដែលបំបែកទៅប្រទេសមួយហ្នឹងគឺរាប់បានដូច dollar ក៏តែពាក្យថា money ឬ currency រាប់អត់បានទេ song, a song
តែ music រាប់អត់បានទេ suitcase កាបូបយួរដៃបាទ suitcase ឬក៏កាបូបដាក់កៅអៅហ្នឹងរាប់បាន a suitcase 3 suitcase កំតែដល់ពេល luggage រាប់អត់បានទេណាបាទ table a chair a desk រាប់បានតែពាក្យថា furniture សម្ភារៈគ្រឿងសង្ហារឹមហ្នឹងគឺរាប់អត់បានទេ furniture bottle you can count bottle 3 bottle of wine 3 bottle of water cònតែជា liquid គឺរាប់អត់បានទេ wine water oil រាប់អត់បានទេណា gas report ប្រែថារបាយការណ៍បាទ a report រាប់បាន information ព័ត៌មានរាប់អត់បានទេ tip I have some tip for you before you go to visit Uncle Wat ណា tip នេះគឺការកត់ចំណាំបាទដូចជា take note ចឹង tip បាទកំណត់ចំណាំយើងរាប់បានប៉ុន្តែពីតែ advice no we cannot count journey a journey to Uncle Wat or Siem Reap អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយពាក្យ a journey អូខេក៏តែពាក្យ travel វាមួយទៀតជា verb ក៏តែក្នុងនេះនៃជានាមរាប់អត់បានទេ job ការងារ I have 3 jobs ខ្ញុំមានការងារ3ក៏តែ work បើជានាម work ជានាមរាប់អត់បានទេបាទអញ្ចឹងនេះពាក្យខ្លះដែលកូនត្រួតតែចាំហើយមានច្រើនទៀតមិនមែនមានតែប៉ុណ្្នឹងទេណាបាទអូខេអញ្ចឹងអរគុណច្រើនបន្តពីវីដេអូនេះទៅគឺយើងចាប់ផ្ដើមចូលមេរៀនរបស់យើងពុំរំលឹកសរុបមកវិញនាមនិយាយអំពីនាមនេះគឺយើងនិយាយអំពី countable noun and uncountable noun ជាមួយនឹងគ្នានោះដែរក៏យើងត្រូវចាប់អារម្មណ៍ទៅលើ clear ដែលយើងប្រើបាទ singular noun នេះយើងប្រើ there is it is that is បាទគឺជា clear ដែលបញ្ជាក់អំពី singular noun ហើយនាមខ្លួនឯងផ្ទាល់ក៏មានលក្ខណៈបញ្ជាក់ដែរដូចយើងប្រើ ឬក៏ earn បាទតែមួយចំណែក plural យើងប្រើ s ឬក៏ es clear ដែលយើងប្រើគឺមាន there are they are these are those are ហើយនាមមួយចំនួនទៀតគឺជានាមដែល irregular noun ដែលយើងមិនថែម s ឬ es ទេគឺដូររូបរាងខ្លួនឯងតែម្ដងហើយនាមដែលវាមិនដូររូបរាងនោះគឺឲ្យតែបញ្ចប់ដោយ ch sh double s o h y អញ្ចឹងត្រូវថែម es បាទលើនាមទាំងនោះអូខេអញ្ចឹងអរគុណច្រើនហើយជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ